Kua piki ake anō te utu hiko mai i tērā wiki. Homai tēnā e ma. Okay. Ai, ka mate, ka mate, te hei ko, te hei ko, ka mate, ka mate, te hei ko, te hei ko. Get the Yeah, the bro's at the gate. Anō nei kei te hakatini ia. Mm, i te wā kai hoki. It's like a hangi in a concert every single time. A tēnā tātou katoa. Me mihi ka tika ki ngā ringa wera i te rā nei. Kua kī te puku. I runga i te aroha ki roto i tēnei kumara. Ah, he reka rawa. Nō reira, e taku tuahine, E taku tuakana, tēnā kōrua, arā, tēnā tātou katoa, heoi! Tutera mai ngā iwi. Aue! Tātou, tātou e. It does get awkward when we go out to eat. Tihei! Mauri ora! E te kaitini, nāu i whakatinana i tērā kōrero, nā ō ringa manaaki, I whakapiki i te ora o ngā tangata katoa. Nō reira, e mihi atu ana, e mihi atu ana. He wai! Te iwi e, e karanga, e karanga e te iwi e. Kua eke mai nei, kua eke mai nei ki runga i te marae e. Huiki ake nei. Yup, Piwi starts it and we had to finish it. Te nuinga o te wā. Ko te amorangi ki mua, ko te. Kia ora, ngā mihi, ai, ka kite, haere atu rā. Pizza. What? If mum doesn't have to go along with all your haka, why should I? Yeah, where's the pizza? Kei whea Māmā? Why hasn't Mum been joining in on the waiata? Mm, she's probably in the toilet again. I don't know where she is, but I'll find her. I've got the skills.